Satu pohon nyaris tumbang membahayakan ke pengendara yang terjadi di Jalan Veteran Simpang 3 Sungai Sipai, Muka Masjid Sabilus Saadah RT 12 RW 5 Desa Sungai Sipai, Kecamatan Martapura, Kalimantan Selatan pada Selasa 12 Maret 2024 sore. Diketahui saat itu memang terjadi hujan deras dan terdapat angin yang cukup kencang. Lantas pohon tersebut pun tumbang condong ke sisi jalan. Adapun hal tersebut cukup membahayakan termasuk banyaknya kabel yang ada di pohon tersebut. Hingga menjelang maghrib, petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan yang datang belum bisa mengeksekusi pohon, pasalnya banyaknya kabel di bawah pohon tersebut. Untuk informasi selengkapnya akan disampaikan langsung oleh rekan wartawan Banjarmasin Post. Nurholis Huda, silakan untuk laporan lengkapnya. Oke, baik Sobat Tribun News. Saat ini dapat kami laporkan di Martapura, Kabupaten Banjar. Cuaca tengah tidak bersahabat dan sejak kemarin itu ada hujan yang cukup deras dan juga termasuk kencang. Dan ini tentu membahayakan kepada wilayah sekitar dan ternyata benar ketika pada sore harinya ada pohon yang tumbang yang mana ini menimpa ke sisi jalan dan celakanya juga pohon itu juga menerpa bagian kabel-kabel sehingga petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan di Kabupaten Banjar itu tidak bisa langsung mengeksekusi atau memotong pohon yang roboh tersebut sehingga memerlukan bantuan dengan alat-alat lainnya yang seperti ada alat kren khusus untuk memotong pohon yang ada di Dinas Lingkungan Hidup setempat. Karena berkoordinasi itu hingga sore maghrib, bahkan karena ini juga ada kabel melibatkan dari pihak PLN. Dan kemudian satu persatu hingga pukul 20, hingga pukul 9 malam baru pohon itu bisa dieksekusi untuk digergaji mesin oleh pihak pemadam setempat dan kemudian selesai hingga pukul 12 malam tadi. Nah, menggunakan alat yang sudah mumpuni. Kemudian akibat dari pohon yang roboh tersebut dan evakuasi pemotongan pohon tersebut juga mengakibatkan kendaraan di lokasi itu menjadi perlambatan atau macet sehingga beberapa jam macetnya dan banyak sekali yang warga yang mengeluhkan sehingga setelah pohon tersebut dilakukan evakuasi atau dilakukan pemotongan, arus lalu lintas kemudian lancar kembali. Demikian yang dapat kami laporkan dari Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, kembali ke studio. Baik, terima kasih untuk informasi lengkapnya. Silakan bertugas kembali. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.